Tugot, ti napalabas. Tinapalabas. Imbilin ni Ruben ti panaganad dala kay Ignas ken Diana. Gapo ta traidor ni Doña Dolores. Amon nila kay Ignas ti pudno napasama ka ni Ruben. Isu ngayon limad na pailaang ti may papan iti baro. Tapno saan unay ngagdanag ni Diana. Iti sana nagbayag. Rimaot ni Ruben iti hideout da Lindon. Pinawaras ni Fortesa dagiti tao na tapno patayin da ni Ruben. Nas daw ni Ruben ang nakakita ka ni Doña Dolores iti hideout. Nakunana, nga niya teraramidan ti bakat iti nasao a lugar. Nagpatulong mat ni Mr. Fortesa ket inawagan na ni General Barbosa. Kilat mat adimteng ti grupo ti General. Kabayatan na, agrangranget da Ruben ken Lindon. Itagagayen, denggan niyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Oops! Palpaltugan na ngayon doon. Ruben! Iti na ito yung daway. Saan kan apakawanan? Agsaw ka lang, Lindon. At damat prinsipyo ti wanan main. Di nakpinaltugan, hindi nakatalikodak. Anya pa later aramidam? Agparang ka kanyak. Lumaban ka iti patas. Dahito iti para ka. Saan ako namas daw no nakalamang adagos ni Lindon. Nasiglat matay katao. Sa! Madamang palpaltugan niya iti daya paset. Dayjay! Sino na iti datu makabusor ko? Nalabit akad mo ni General Barbosa. At damat na iti buyot na. Nakita ka nagtayo ti Dayjay abanda ni Lindon. Kamakamak! Umasidigan dito'y ayan ko ni Ruben. Diyak aramatin ti paltog ko. Kaya't kung aglaban kami iti mano-mano. Urayak ang makaasidig dito'y naglamangag. Itay pa'y akam kamatin nag. Inggagarak tinagturong iti dayto'y alugar. Tapno surutan nag. Addaytan. Itanya! Dayto'y pa'y ti kugdara! Dayto'y pa'y ti dara! Kuha kamet! Tiri-tirak ti imam! Rik na ang tinaramit mo iti kanyang Lindon! Tarak-tirukan! Dayto'y naya! Lumaban ka pa'y nukabalang! Sana ka paatiw kang ka! Ginapunak! Saan ka basta makagaraw? Gapo iti pananggabukan ka! Tanugag mo't itatirupan! Imbaglaki din ta nakalibas ta iti hideout, honey. Wan, honey. Oh, aging gaita. At dapay la panagdanag ko. Punasa mo ti panagdandanag mo. Natalgad ti safe house ko. Ado kayam ti balay mo, honey. Talaga? Gaputabak nangag, honey. Anya nga iti sirserbi ti ado a kwartak no saan nag-agumatang iti ado asan ni kuak? Sa bagay matkit di, honey. Nakita kong tigaraw ni Ruben alumaban. Nasiglat tiawanan bayin. Ado ti pinatay na apuyot ko. Honey. Nga mawan ti rumba nga pagdanagag. Gaputa adda dagiti buyot ko amang protektor kanya. Honey, di na kumabaybayan. Diyak pa'y kayat ti matay. Sayang ti kinapintas ko. Numapaltukan lang ti ulo. Di kagdanag, honey. Aging gangadda kay ti poder ko. Saan ka, amaan ano? Ay, nabsugak manen, Celia. Naimasa talaga ti panaglutluto. Agyaman yakman ang ansi. Ay, Diana, mangan kay ti ado. Di mo matmatmatan latan ti taraon. Wen, auntie. Wen ko namngam dumdumo gamit latan ti kankanam. Mangan ka atap no napigsa ka. Husto ti kunan ni auntie mga ansing, Diana. Mangan ka iti ado, tapno saan ka nga agkapsot. Wen, Tata Ignas. Senyorita, talo kamin amang ibagbaga amangan kan.
Nalami isan ti kanam. Nabsuga kon, manang Celia. Anya, namidwa ka laang anang isubo, ibagamon anabsog ka? Mabisinan ka no kasta, senyorita. Agkalaban ang dagiti agkamsat. Agdindinanog na iti saad unay nga adayo. Nagmayata po yan ti panaglaban da. Sino nga takadakwada ti matay? Ni nga talindon wenno ni Ruben. No ni Ruben ti agbiag. Paltuga kadagusan. No ni Medlindon ti agbiag. Baybayak lang. Tamaosar mi pa iti serbisyo na. No saan na ko mabinaybayan dagiti illegal na negosyo da. Iso pa'y lako matibos ita. Kasano met ngamin. Napan amin kinidaya na ti atensyon na. Naira na pa'y met nga rod nga agkabsat tinagayat kinidaya na. Apay ang nagrigat ka patayin! Awan igam tangag patpada. Isung agpin na tayo tababaan ka dagiti gamgamta! Oh! Apay! Apay adi ka matan makagaraw, Ruben! Kabala pa'y tilumaban! Kabalang pa'y gayam ti dumanog, ha? Addain mo kom! Wen, iwak-wak kukin katiin mo ko! Patayin kay Tanlington! Tatan niya ko na! At anang paltong kanyang iti adayo pasay. Titakan! Santa Penal Pass, Lindon! Nakapanawan ni Lindon. Diyak na iwakwak na imbagti mo kong iti bagina. Nakalibas pa'y lang. Ninong, tulungan na ka. Agsaya-sayan ti darak. Saan ka pa'y amahay? Adayo pa iti bito ka day tasugat mo. Anya? Kunak, numatay ka itayin. Iso pinaltugak ni Ruben. Akilin ginubal mo. Ninong, jakon maanusan ti ut tinabagsul abakrang ko. Aglugan kan, taypan ka iti pagagasan. Bayan nyo pa'y lang agmaymay sa ni Diana. Saan nyo pa'y laakasarsarita, Celia? Wen Ignas, madlaw iti lang na tinakaro aladingit. Pamilyan ti pangibilbilangak kan ni Diana. Saanan asabali pa'y kanyak. Manipod dimtang kayo iti biyag ko. Dakkel tinagbaliwan na. Ignas, Nakarkaro pa'y aladini tinariknak ini. Gaputa nagsaruno anatay, ti asawa kanday digardong anak ko. Diyos ko. Nagsasaruno dagiti panubok iti biyag ko. Napukawanak iti kabsat. Asawa, kan anak. Aramid amin daytoy dagiti kabusor ko. Malagip mo man ang dagiti pagteng iti biyag mo, Ignas. Awan, Celia. Aging gang adaangas ko. Malagip ko lata dagiti pasamak iti biyag ko. Saan anaragsak ti biyag ko? No di ket pasig amin aladingit. No makitkitak ti awanan bain a General Barbosa. Sumsumged ti darak ken kuana. Iti na minsan apa nagkita mi. Kunak no mapatay ko na. Ngam kalaat a nagtaray. Anya? Nang runa pa'y itan a pinmig sa ti grupo da. Gaputa simbang peten ti leader da. Ani Mr. Fortesa. Anya? Kunak no malpasan da ito'y aparikot. Ngam panagriknak. Agrugrugi pa'y laang. Ado pa'y dagiti posible a mapasamak. Kumusta ni Lindon iti pagagasan, General? Masit lang ti sugat iti bakrang na. Agapuanan ti pamagkong. Kasta ka di. Wen, Mr. Fortesa. Naimatangak no kasano ti panaglaban da. Agpadadaan na siglat. Anya? Sa nagagangay ti kabalan da nga ramidan. Natawid da ti garaw day di agila.
Jak namnamain nga damit kabailan ni Linton na lumaban. Insuro dahi ti Brando. Kanadamat na isuro ken kuana. Tuso ken na to red ni Lindon. Ngamsan nga agkurdi dahi ta akababalin na iti kabsat na. Agtartaray kadagiti darada, ti kinamaingel dahi ti agila nga amata. Ngem, daksan gasat, ta agpinpin na tayo dalaeng agkapsat. Kasi ti sigod. Mabalintang aramatan ni Ruben. Anya ti kayat mo asawen, General? Urnusan dami na parikot ni Ruben. Tapno malo ko ita ako mapeng iti grupo tayo. Amukon ti kayat mo mapasamak, General. Maramat ta ni Ruben kadagiti amin at transaksyon ti grupo. Kasta nga agpaiso, Mr. Fortesa. Nalakala nga urnusan ti parikot ni Ruben. Dahil talaw na ti paglaingat. Saan ka di nga doon tinurnos ko parikot mo? Wen, mamatiak iti kababalin mo. Asika ti mangurnos amin na parikot. Ngem, nadidigragon, General. Saan ka ti akas tamad lati kaya tama pasamak iti kini Ignacio? Gaputadaan iti na idumduma awagas iti panlakilaban. Tiyak kayaten ang maulit pa iti napasamak iti napalabas. Sa balitan, Mr. Fortesa. Nalakaklangan nga urnusan ti amin. Iti may salang apiti, dagiti ramay ko. Anya? No kayat mo atiliwan tayo kan kasarita tayo da dya, Ruben. Adda na pinta sa pamuspusan. Anya da ita pamuspusan, General? Ipakemag tayo ni Diana. Apag mamauyungan dagiti agkabsat. Kumusta ang Riknam? Nasakit pa ila dagiti sugat ko, Papa. Apay ang nagpaatiw ka kin Ruben. Saan ka dingin pagakin ka? Apatayam da dya tao. Isumat tinaramid ko, Papa. Apay nga ro dating maray ka. Kabayatan ti panagginubalyo. Binagkong ni Ruben ti bakrang ko. Kan adda nagpaputok iti saan unay nga dayo. Impagarup ko asyak ti palpaltugan da. Ngam saan mo't gayam. Anya? Naglambangak iti day di agundaway, Papa. Subliak ko man ni Ruben. Ngam awanan iti lugar ang naglabanan mi. Kasta? Wan, Papa. Hala. Agpaimbag ka. Kasapulan ka iti grupo. Adupay ti mabalin tayo nga ramidan. Inusarla ang dayjay a general ti kabaalak alumaban. Adda impaulog na a mission order. Katsyak tinangida ulo. Illegal gayam a transaksyon ti kabusor da a grupo. Tinapanan ti grupo mi. Anya? Kaya't laapagparangan ni General Barbosa nga adda maararamidan na iti armada. Dagiti armas amarikover mi. Saan nga agdalan iti legal a proseso. No di ket mapanamin dagiti armas, iti bodega daken ni Mr. Fortesa. Kastagayam, Ignas? Unselya. Ar-aramatan nak ni General Barbosa kadagiti illegal nga aktibidad da. Naamwak laangan dayta, idi agkibaltang ti amin. Anya? Dakkel agatad ti itin na idi kanyak. Katukad ti serbisyo kadakwada. Ngamjak inawat dayta agatad. Gapo ta amok anag gapo iti illegal awagas. Apay asabali matan ti pangibilbilangan kanyak ni Papa.
Aramatan nakmatan amang patay kadagiti kabusor na. Rumbang kumaasyak ti mangibaon kadagiti buyot mi. Napukawan akon iti bilag. Manipod dimtang ni Papa. Saan ang mabalinda ito eh? Jak ipalubos a pagbalinan nakla ang ahitman ni Papa. Kung ati doktor ang mabalin kong tirumor dito ospital inton bigata. Nasken ang makasaritak ni Papa itinalapat. Diana, ladawan day di papamtig igamam. Ammo kakaili munti amam. Wen, Ante Ansing. No si bibiyag pa'y kumaday di papa. Saan ko maakastoy itati biyag ko? Ay, Diana. Nariribok launa yan ti biyag ko, Ante Ansing. Kaslaawanan ti agur-uray anapintas agasat kanya. Di mo sa wenday ta, Diana. At dapat agur-uray na pintas agasat para ken ka. Auntie, Uray na bayagan na natay day di papam. Saan na ka binaybayan? anya ti kayat mo asawan, Auntie. Kasano ang mapasamak day ta? Kat nabayagan apim mo sa hiday di papa. Hey, masya na kun ken ka, Diana. Nas ka na maamwamon ti kinapudno. Mala, punasa mo nagitalwam. Rumwartay tamat laeng. Anya ti aramidan ta itirwar, Ante Ansing. Basta imanehom ti lugan. Ibagaktukan ka no sa dino ti umuna apapananda. Aging gaita, saan ka pa'y lamatagtagari, Diana? Auntie, pampanunutak laeng no anyan to ti masakbayak. Naibusan ti ornong ko. Nagkunakan ka na ibusan ti kwartam, Diana. Awanan tinagyan iti bank account ko. No awan ka amang tultulong kanyak. Jak metten magatang ti kasapulag. Nala, isardeng mo ti kotse ti batog ti commercial building. Wen, Auntie. Apay ang nagsardeng ta iti batog ti commercial building. Makitam to, Diana. Ala, bumabata ni tilugan. Anya ti ipakita ni Bakat Ansing ken ni Diana. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.